Háfez Ataullah Abu Ammar Jununi sáb, zibá ehón Bangladecór ziyólhánar mazé asé, zibáre ehón Koksbazar adalotor mazé tuillé. Hás gorí ibár hálot dekíle kul Ruháingga beggún guzori hañdé. Añára dua goríyum Allah zeno añárár amire muhótoromoré hálas gorí di, zoldittú zoldi Arkanor zominor mazé abar zaiyóre koumor ham goríbolla. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Aijja 24 tarík, bicibbar, 7 mac, 2025 Julai. Añára Arkan Arasa Azadi TV Newsor torfóttun Ruháingga koumor hóbora hóbor loi házir óiyi. Añárar hóbora hóbor tuli dinor babote onora no loicóre, onora kessú báfiyoré, añára koumor mosómot mazé zanai raiba buli acá gorír. Toi ar añárar Arkan Arasa Azadi TV Newsor uore onora subscribe gorí raiba. Tuñí zodi añárar Arkan Arasa Azadi TV Newsor uore hámaká subscribe di raiba, faille ar video share goriba. Faro uddá dekíre onora añárar Arkan Arasa Azadi TV Newsor fúañti cámil óiba buli acá gorí. Añára Ruháingga beggún ettefak. Alhamdulillah. Ruháingga zedún asé beggún ettefak. Eçé onora añárattu eçé hodún cók gorédde, hodún manúic asé uá. Ziín decór mazé asé manúic biccá onoráre hoiddé. Toi tuáñra hodún de asé besakina goríbolla gua 50 tiañ loiyóre, 500 tiañ loiyóre besakina ódde manúic zitará niki asó, tuáñráre bála sinní. Tuáñráre añára bála sinní. 200 manúic baiccé hoilá de, munafekor fuain, alemor namor mazé, mastoror namor mazé, ín añára bála sinní añára. Tuáñrar nam akulor fuain, Ruáingar nam no dóriba no? Ruáingar nam dórodde óile, tuáñra NVC no lo buli óre corot gori aiyó. Tuáñra zodi NVC loi óile, Bormar mazé tuáñra Ruáinga honódin boni no fariba. Te Ruáinga zodi boni no faro de, tuáñra Ruáingar hélaf goriba de, Ruáingar bála ki goriba? Etolla mastor Dil Muhammod, Dil Muhammod ziba niki hoóra. Ín hodún dajjalor bútorottún nilli di diya. Onora Ruáinga koum. Dajjal aibó de, dajjale ki gorí faribó? Hé hon manúic uggúa mari féli, haçi féli zinda gorí faribó. Hé hon zat di faribó. Allar héndilla, Allar pawar di di bari héndilla gorí ólo. Kiyólla? Pawar kiyólla diye? Tuáñr imanore fak goríbolla, imanore mozbut goríbolla. Zeéne imandar ói no fare, zeéne mumin ói no fare. Etolla dajjal, cóñça dajjal ín. Age Dil Muhammodore ze lidar bointo hoódde, íte foicá diyóre maincóre, Ruáinga koume de 500 tiañ dile foijjonto dec beci firibo. 500 tiañ. E hottó gom gorí hána dile hottó misá kaba dibo. Tóile ínoré onoráttu sáik gorá foribó. Dil Muhammod hoó de íba ki NVC ola, ki Mema Muslim, ki Bama Muslim, ki Rekai Muslim. Yián onorá age sabit gorí sáik goró. Zodi Bama Muslim, Mema Muslim ói giyé de óile, manúic íba Ruáinga Muslim honódin boni no fare. Yián sobse foila onoráttu héyal gorá foribó. Ende lidar bonon, ende koumor hédmot goríya bonon, ói no fare. Koumor nam di diyóre, Ruáingar nam di diyóre, fura koumore duniyair mazé besa kina gorí, dec cúda besi felaiyó. Ere ki asé? Kessú nai. Zin asóli Ruáinga asé, zin asóli. Asóli Ruáinga beggún ettefak. Onora decor, ere hodún guruf bator mazé abar dóri manúic ettefak ói, ettefak ói giyé goi. Ettefak ói ide tola Ruáinga koumottú mujahid nilli de. Ruáinga koumor dec loiya nilli de, hók loiya nilli de. Tuáñra zin niki munafikin ókkol asó, onorár ham nái ar. Onorá zeddúrot asó, heddúr mazé táko goi. Onoráttu Ruáinga Allaye hédmot no loibó. Tuáñra dinottú dine gumra zaiba goi de. Foicá diyóre lidar boni no fare. Ei, Dil Muhammod, foicá di lidar boni no fare. Hotá buzón né? Allar hókum laibo. Toi tui toré de asé koume, koumor opozit goródde hétolla, koume opozit goródde kiyólla? Tor bútore hók nai, tui tabbe dalal. Toré keéngori koume lidar banaibo? Tui zodi háliya koumoré zodi foicá di, moicá diyóre de asé, hodún soport goróiya banaódde óile, híte ki zane, ítara ki zane, giyar mazé? Hé? E hottá bad diyóre dec besi féledde. Hé? 500 tiañ liyóre dec besi, koumiyot bodoli féledde, besi féledde. Híinor honó luwa no za. Etolla age Allar zor goi. Touba gor, koumor muntu Allaré zor, Allaré zodi razi gorí faijjós de óile, koume soport goríbo toré. Allaré meheman sáf de. Tui eçé Bangladecor mazé hodún ARSA banadde ya, Bangladecot bout dhilla ARSA asé. ARSA ma goliyoró, ARSA naformani goródde beci asé eçé ARSA. Híin ARSA dóra no za. Híin dahait, sur bodmac. Hotá buzón né? Rifujir mazé cótani no goris ar. Fura koumoré besi bolla kucíc no goris. Zodi goródde óile janle basi no faribi. Fura koum edde hótom ói zai foribo. Hótom ói zaile zogói, tobe añáttu dec fa foribo, hók fa foribo, rait fa foribo. Buijjó niki? ARSA ye tuáñrare aijjó honikka no mare. Tuáñra mari mari ARSA ye soport no goriba, ARSA bade diyo de. Muntu zettór mazé ain boi zaibo goi, ARSAr hókumot boi zaibo goi, hétunor mazé Kuran ar hádis mutabek tuáñra za goron asé, sasti híya faiba de. Ehón mor zemme no goribo. Etolla, mor bái en ókkol, rifuji bái en ókkol. Tura mura foicá loiyóre, beiman ókkol san no diba. Tuáñra beiman boni zaiba goi. Aiyér thaim, baitta thaim asé, sai táko, intezar goró. Eçé Bangladecor honó ham nai. Bangladecot tuáñrare hána der, tuáñrare soler, bas hotá eddúr. Tará bout bála goré. Tuáñra Bangladecor fulic fiyada kiniyóre bade tuáñra Rohingya koumoré zulum goródde. Etolla onora thík ói zogói. Baitta thaim. Baitta thaim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.